toptan atı özümüz kabarlağanımda ah basalı ardagerler boğan köpke başçı köşem bol, aytar sözge çeşem bol, halk benim kaderden, hay kaşında yesem bol, ulu sözge kısta bol, sır sözge kıska bol, yer azamat ar kaşan, üyde bolmay tutla bol, bağırcanday batır bol, mankisge tatır bol, jaslarga jahın bol, Tölebidey adil bol, Hazbektey adil bol, Әйтегедей тоқ жарған, ел жұртыңа мәлім бол, оқып-оқып қалым бол, жалындаған жалым бол, панасызға пана бол, баласызға бала бол, әділ шешіп әрісті ақылың мен дана бол, дейді, ау мен алашақта жастарға тоздырыңыз, орамалды тоздырыңыз. Тоздырым, құда қалады. Күндеріңіз тыныш болсын, үйлеріңізге ырыс болсын. Келіндеріңіз есті болсын, балдарыңыз сесті болсын, балаларыңыз қуанша кесін, немерелеріңіз жуанша кесін, орындарыңыз төр болсын, дастархандарыңыз мол болсын, қатарларыңыз көп болсын, уайым қайғыларыңыз жоқ болсын, жастардың қазасын көрмеңіздер, залымдардың жазасын көрмеңіздер, елімізде бірлік болсын, жарасты тірлік болсын. Ой, бәрекелді. Керемет, осымен екінші хабарымыз өзін өнерін аяқтайды. Не деген салт дәстүр көрдік, апаларымыз көрсетіп отыр, бұндай дәстүр көрмеген. Сіздер сияқты қариялар көрсетпесе, біз жастар оны білмейді едік. Сіздерге рахмет болса, әр өнер сайысында бір салт дәстүр болса да қазақ ойымызда алып қаламыз. Ертең біз де сіздер сияқты немерелерімізге, балашағымызға көрсетеміз. Осындай ойлы, пайдалы дәстүр көрсеткен өнерлеріңізге үлкен алғысын білдіремін. Екінші қабат тағы да шапалақ. Келесі енді үшінші қабат өзін өнерін көрсетеді, сонымен өнер сайысымыз аяқталады. Қазір үшінші қабаттың атынан ортаға шығып, өзінің өлеңімен Тайманова Шар апамызды ортаға шақырамыз. Қошеметтеп қойыңыздар. Қан үшінші қабат қайда? Құрттан поддержкалар. Әдемі қызды менің жолдасым 72-ші жылы бойдақшылық уақытында маған ғашық болып армияға кетіп қарапанда шығарып кеткен өлең еді. Бірінші жолдасымнан бастайын. Әдемі қыз деген сөзі әні Жаңабай Сейдуалиев деген журналист. Ақ құтырмалай
Әдемі сұлу жігіттеріміздің бірі Нұрманов Айдар атамыздың орындауында әсем ән.